Hello guys, jotono phung kaham. Hwnkhe ang tini hayai nohorjak phungni kamo. Hwnkhe tabuk boro phaijak, hwnkhe yang no badi dikol phaijak do. O jaga naidi bwswk thas wngwi tongo ta, no phunukgo naidi thangwi oro suka. Wala bono. Ang tok bahan na phai bagwi hai tongo. Ni gym o maisu tolangna bagwi. 100 teka ni. Tai sala, baba. Da teng khai, omo ka. Deo, thank you. Oro tok twi, iko lugu gwnang hamya sa rok bong dogano. Ta cha phai bai je. Iko mo chai jogo dadi oro se. 200? 270. Abo to nade thasimung. Khelapjak fridge ni. Ano kaisa ari mari katan bai kai. Dogan malik. Ang nayo ba. Ano chari khata. Ni hoito ko tibin chai tongo hwnkhe. Ang tibin masa hwnkhe. Ono masa ta. Tao to gym phai sobai kya. Kai ri to change khai bai kya. Kai tabuk exercise khainai. Kai tini ni exercise tini chwng shoulder bai leg rwnai. Tuita tuita. Yang chest khai tongo. Borok tini alka alka. Yang khe chest, yang khe leg. Rwdi. Yang khe shoulder ri tongo, pull up ri tongo. Yang khe shoulder ri tongo. Joto tini alka alka. Do, bo khe tini leg rwmang karon tongo do. Bo tini leg rwma, bo khe tini chest rw do. Borok khoroknwi eklogi khaima se. Khoroksa miya phaio, khoroksa tini phaikha ta, hwnkhe mililiya to miya khoroksa phailiya, bo miya phain bai se, bo miya chest ri paikha po. Hwnkhe yang khai tini chest ma rwkha, ulta pulta wng tongkha, borok miliya, partner se. Hwnkhe bongno tak tong khainai, omo khe solution rwkha de. Borok misi miliya tongkha, borok khwna khe tong khailai jak borok khoroknwi. Alka alka wng tonglaikha, yang khe leg ri tongkha. Yang khe leg rwnai hina leg rw. Saichung, yang khe chest rw saichung. Wah, photo bui tongkha. Eh, mai. Ni khe. Mai kusubui tongo nukha nale. Bai khe paper dawi. Iko na naiki. Wah, naiki naithosuka. Nagare, tamo khaja. Bwrwi berkam kherjak. Bwrwi berkam kherjago. Ye nade, berkam kherjak po. Himni ka, himni. Borok khoroknwi no tabuk ang nogo tonwi nai. Borok todo mane bini dara se samung khaio. Hwnkhe haiphano bini dara tini sore hamya wngkha po. Hwnkhe ang bagwi borok khoroknwi khoroknwi help kisa khaijak phailaikha ta. Hwnkhe tamo bagwi dogano to borok nangmole hwnkhe saichung chalmaya. Bwrwini bagwi se borok bulaima paikha po. Kok khai amo haino wngkha. Borok jamo bwrwini bai de wngkha, tamoni bai wngkha. O chwraini chwla tei chwlani guardian se hai se ano sapaisio. O chwrai rok no amtwi phona mung to no se sapai ta, chwrai ni mung to mention khaliya, chwrai mung sapai ta. Bon mung Nograi. Nograi. Nograi po. Nograi. To to hwnwi swngo hwnkhe hai thakpai khe le jaga. Hwnkhe ang samtwi hinwi. Ani chwrai no bunani hwno hwn sao. O, barno chikon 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 bo se bulai se bwrwi seklai. Ang khe borok thang tong khe sai se baliya. Randa. Ang bagwi no borok no khana jodi tei samtwi nungma khai khoroknwi o chabwi bwswne. Swkang lagi tamo ni. Hingke vlog hingke to tini bagwi ang swkno, hingke khwna phungni simi teisa start wngnai vlog. Hingke norok nai toni. Tamo khwna phungo tamo? Khwna phungo thwiwi khlai jere khwna jere borok. Bulai ka bwrwi sek bulai mani thwi sinai bo khwra. Sa mano sagari seka. Mama no ne. Aswk kirja, aswk kirja. Instagram o nogo thangwi je ani guardian malai miya. Awi malai phi khana ma to hai sabo. Taise o chwla ni bi ama tan cycle ang jakha. Guardian, guardian twi malai rwde, kisa o jago. Guardian phone number number sanjaka borok tini. Chikon, chikon, chiko. Bo saiman, o video ni blue color chumjak. Angyo. Kosom color yak. Ajung thangka. Yakala iti. Khara nogo bo bwrwi bai malai mani thangka sacho. Kangma thane. Ei, sibok, sibok. Kalai ko tao kra. Oi, musile kana rok tongo no, khokjakra. Iye te khoroksa. Ang kharthaka. Biamana rok chai dina thango, nok, nok, nok.